Tuin pertarik surga jam lai sin way ar lai. Yaroi try, yaroi try, yaroi try. Agi thapti shavlei. Kadu kalau ke bakamen ni ke bandung rekat bat pi. Hagani ke jaga. Ye ke bangin ye keren ni ke ketian ke jongvlei. Bat shuai ke bani shafrang ai kublei I je pi way po way baro. Hagi kerteng ke batiang tam ke jong try na penim jong Jesus Christ. Nak bentah Jongphi ke balang, nak bentah ginong song snong hagani ke jaga baro. Gibawan de gibalang giba fair. Perlo ki paramarjan. Ginong song snong hagani ke jaga, ginong peniat snong hagani ke jaga. Betul vlein gerku ya fi. Pidon de yeng kesem ke Jongphi lahang no pidon. Sha skor sipor, ye ke kstien ke Jongvlei, ye ke bangan kren hagani ke por. Gani ke healing conference. Berengej bau train wanra ye ke jipen kia hagani ke ski. Hallelujah. Kejipen kia ikamet kejipen kia ikamensiam. Kejipen kia akejing adai baru blai. Kejipen kia akejing adai parabangai. Kejipen kia akejing em ke Jongphi. Akejing adai but akejing yai lenti ke Jongphi baru try. Berengkau kau nofi ke janmit kandon ke restoration ni kejing em ke Jongphi. Hallelujah. Hallelujah. Ngakwa pilong excited apa pisah skor ke tien ke Jongvlei. Ngakwa ni tu ya fi ni ke janmit bau blai I je fi. Bar ngakwa ni tu fi ni ke janmit bagi kemat ki jongu ki long shafi ya ni ke janmit. Ya kaman gerku ya fi kaman kta ya fi. Dau men siam jongu. Ya kaman ben slay ya fi kaman benon kam ya fi. Ya kaman nyet ya fi syek ba kam jeliu. Hallelujah. Benar kita ngakwa bani alami fi ni kapor nagektian ke Jongvlei. Barangay sa mga lugay ku nagabanta jong iwe po baro gibaro nagani ke jaka. Ngakwa ni tu fi na tu ski ka bang tip ye ni ke jing sisha. Ngakwa ni tu fi shakri yaw trai klem jing ship tieng warga ke baro ka bang yai lang ba ha ke jing em ke jonga. Barangay kwa ni tu fi ni ke janmit ka nagalo badon kam ye ngabani fi ye ka bang sgau tu. Pada bangin sekau tu, ia kani nganong biang fiku melakran mende. Mereka tak kalungin syakri yau try. Dah ke jingkmen, wada pergi jing tenju, pergi jing Hallelujah. Mereka syam ia kani. Mereka tu fiku mapuli ni kektin ke Jongvlei. Nandu ke bastang, nandu ke bakut jaga Bible. Ngayo ia kani. Kau play kuat, ia kau fi. Ia kau bangin sekau tu, hak bangin syakri yau. Ho jila IT lagi jong jing jauh try. Pila yang ia kau syakri yau. Pila em nagabanta jongu. Hera itu kan sekau tu agar ikan janmit. Berkata kalong om donu weiru ubangai ubanami kendu iki jing ale. Iki jing susi, iki jing tang, iki jing bakla, iki jing jauh mat iki jing em uban light na kita. Om donu beri ubanami kendu iki thma iki jing syajab, iki jing no mensim, iki jing do jikermen, iki jing babi, iki jing em. Om donu weiru ubanami kendu mau siang leng api sakut lat, kuslai ber arti iki jing em. Walau fili syeng men syakri yau try. Om dan weiru bre om nabi kendu yang sau jingat pelung ke jingem. Ban ke kwa banong ye fi ke ni kapor. Lagalong ke yeng ke sem, lagalong ke jing pang kamet ke melakran fi mene, lagi jing tang kamet siem. Hendra ke kwa bani tu ye fi ke ni kapor. Compare ke ke bangi mat ke jingem jongi. Kwa bani alam ye fi ni ke janmit, nagawai ke bentah nag ketien ke Jongvlei. Barangay skam kalong ke jingger ku, nagbentah jong abat Jongphi, iwe pa iwe baro. Nganom grand slam ni ke janmit, hendra ini ya kambun ni ke jing duai. Hallelujah. Hallelujah. Ujisu ba Ukraine gospel ke jong Yones kalong wat shifau. Ya kawai ke bentah ke ba Ukraine hang tu. Bagaimana ngau I jadu kata-kata. Ya ke bau Jisu dalam di Ukraine. Bau ngalong unong ap lang brot. Sekap kan puli ni kebentah Jongphi ban ngin yai no sektian ke Jongvlei. Ngam tip ko menu fiskau tu apa fi puli ya ketu. Bible ka onggum ni. Ketkot ka pasau. Badabau lapan mi no ya lagi jong. Iaid Ha Shuwa Jongphi. Di kita kilang berot kia bud ya na bagi ya sengau tu ya ke ketien jong
Uni ulang up lang brod jong abat jong phi wada Jesus Christ. Wong yikini kentian but habau la pen mi no ya lagi jong. Iaid Ha Shuwa Jongphi. Tunong ini ktin Iaid Ha Shuwa Jongphi. Sajisin Iaid Ha Shuwa. Ngakwa ban keren ngani ke janmiet ye gani ke benta. Nganong ifina du meni compare ke ibang ikendu bagi mat ke jingem. La dagi sngau thu ba Iaid Ha Shuwa ngin Iaid be. Hallelujah. Banda marga tanga kwa ika bani lam ifina ke janmiet ngani ke ktin ke jong play. Kan mau gani ke bang keren ngani ke janmiet berkata kalong Iaid Ha Shuwa. Banda kwa pinda sya skor bah ngani ke janmiet ni marga keren ngkot ket bala. Daga bagan puli ya fi katukan di kebentah nege ketien ke jong blai. Bagan pen I ya fi katukan di kebentah nege ketien ke jong blai. Kan long ke jingker khu ya ke jing im jong abat jong fi hagan di ke janmian. Men bau blai usai ke Israel na region. Kaya thu yang igum ne haga Deuteronomy. Hagalan ng life way kat kot kebafra. Kan mau ngakren hagan ke janmiet agar kom jugi jingi kai. Bergis kem kan long jingir khu ye fi kan sakut agar dono jong fi. Kini ketien ke bau ngakren hagan ke janmiet. Ketien ke jong blai ka ongum ne. Namaru trai daladihi ulai Shuwa jong me. Unlong rengkat bat me unami no ya me. Lem ne kan tait no ya me. Wat ship tieng lem ne wat kau e. Namaru trai daladihi unlait Shuwa jong me. Habau blai usai gi na region. Ngakwa bani thu if hi Iaid Ha Shuwa. Ngila landet na du kapor wangidang lis kelas menpau. Risoding risod lo. Men miet men skiu yalam yaki. Iaid Ha Shuwa. Tu daw niktin Iaid Ha Shuwa. Ngakwa bani thu if hi nga aingu yaw blai. Jisu mene ongalong na aplam babang nong aplam brod IT lagi jong jim na kabantagi lang brod. Baru ngila pule mene onga Iaid Ha Shuwa habat ke buat na dian. Balay Iaid Ha Shuwa. Mana kuat bila tapi sekau tu akan ke janmit pinam septing shu ya ke ru ha ke jing em ke jong phi. Compare ke ba fimat ke phi ke du. Ngakwa ni thu phi ke du ke jing em jong ke babu. Haka porban sang ban yai ben sikri yo tra. Don ki por ka kwa ni thu if ting ting la so kum not phai di na mar ki jing ale ki jing kan du ju ki jing em. Don ting ting so kum man sange no par ke ban sikri yo tra. Ando hi ko ka por ka ba blai kren yang ai ka ni. Nga kwa du ti dei hang ta ngat kwa ni thu if ba ka pen klan ka ben siam ju ka ben thamai ka ben siam ju a. Bat nga ong trai ngam tip nga so kum ka Iaid mar wei en rei mi Iaid Ha Shuwa. Hallelujah. Balay bau Iaid Ha Shuwa. Ngakwa ni tu bi Iaid Ha Shuwa na ka ben ta jong abat jong phi. Ya ka ben le ayu. Haka Deuteronomy laman kong chat ka ban life how ye tu igi. Iaid Ha Shuwa jogi ban yale na ka ben ta jogi. Hallelujah. Ngakwa bani tu bi na mar kata worship ting nok shun worship ting jing pang worship ting jing e worship ting jing yale na maru Iaid Ha Shuwa jong phi. Balay pin shapting Iaid Ha Shuwa jong phi. Pada mau Iaid Ha Shuwa jong phi ukat ya kan riau basau na kabenta jong phi. Ga aigu yau blai haka por ka Moses berta hadu riau basau haya shau blai ublai Ukraina Moses na kabay kakantin ong yaki Iaid. Hallelujah. Namarday mo ba Iaid Ha Shuwa. Pada mau Iaid kan riau basau ka kat arliang. Mana mereka tengah kau diberi dengan janmit, tungin Iaid. Hallelujah. Namar mau Iaid Ha Shuwa jong abat jong phi. Iaid nak benta jong abat jong phi. Iaid ya kawan yale. Haka Deuteronomy nomor kong cakap life life. Bible ke tu igi Iaid Ha Shuwa jongi. Ya kawan penkray igi. Ya kawan ujid ya tengah jaga. Ya kawan ya kawan shong tai ya kijilor kat jongu.
Ngakwa ni tu fi ngani kapor wat kuslai ke ru gi im jongfi u play u tiep ye kan ben kre ta ke jaka ha ka pinyo ek ban chong thai kan ni kapor ta ki jongfi ke samla wat kuslai ya badu trai na bau ya Yeshua jongfi u tiep ye ki ben kre ek jing don kam jong ki jing im jongfi hallelujah Hag Deuteronomy kan lama kendai thot ka balai kong u ya Yeshua gum geding bambe ya kan penjat no ya kita ki giants ya kan pendu no khai ki apa keren ya gani sepang gitu ki anak norgi Israel ki septi yang ya gani ki kun ki jong anak sekarang boleh ya gani ka por ka bentas jong fi ya gani hagal nong ka kendai berkat khot ka balai Ngasgau I jadi kata boleh keren ini ketian. Balaban yang kemat juga kun ki anak ongi Israel. Tu sgau tu namar kata hagan ini ski bau try bau belai jome ulong ba ya Iaid Ha Shuwa Jongphi kum geding ba bamdu ban penjat no kai ki ban pengelon ki hakmat jome. Hallelujah. Balai bagi Israel, ki komplain yang tu kapor, ki tu ki sipau ngot kiong, ki skau kum ki poj, kem te bau ya Yeshua. Ban kau ni tu hitang Joshua berkolab, bagi te bau belai ya Yeshua, nomor kita orang, what shifting yaki. Ban kau abang yang pi, hakapor dalam poi hang tai, hakari kanan ngaingu ya belai, ukalab orang ai hanga, ya kita gilom, ya ke Hebron, kita don kini ki anak. Mereka Bible kata tu kerana ini, kalau udang lagi ban kiu, hau tahu lom, hai Hebron, Bible kata tu ini ramha kita pediap, nama Iaid Ha Shuwa. Mereka aingu ia belai, habau belai ialam, ia jing em ke jongki bangai, ngakwa beri tu ipi, Iaid Ha Shuwa, Jisu ang ngalong no aplang berat bapa, Iaid Ha Shuwa, Iaid Ha Shuwa jongki. Nampak aku ada tu balai Iaid Ha Shuwa. Nampak tip ikut kijing kijing lagi bagi ingin saya kendu. Pada mereka tahu Iaid Ha Shuwa, ban sofiki. Hallelujah. Bani lagi kini kebentar jonga berjongfi. Bani aingu ia belai, ngaku bani tu ifi, uni belai Iaid Ha Shuwa jongi. Ngasku I jadu kata-kata, akan tengkong kronikal, kalau bakat sawat kau bakat san. Haka porang bau David ulai jika dia leh ginong syun kijong Uduai hau ulai ong trai kum dongan stang. Ulai ong Slyngkhoi hatrai giding biga im. Pada bami yo I gijingki agi slajoki tuk tep ba utrai Iaid Ha Shuwa Jongphi ya kawan dia leh ginong syun. Hallelujah. Kaya bang aku apa nang firi kapor. Habis juga gijing gijing leh fini ya kibe kendu gijing im Jongphi. Kawan itu wat Iaid ma fi Ha Shuwa. Ai ba blei Iaid Ha Shuwa. Up ika timing ke jong play. Hallelujah. Hatu golong ke besisya. Ba Iaid Ha Shuwa. Tunggu puli ya ke Exodus hagalan nang bakat lai. Ngasau I jadu kata-kata. Habau blay usai Yiki nang tay na rijim. Habang kila yam hakamat jong blay. La paik tiyan yaki. La penyeng yo Moses. Baru la yalam yaki. Degek sangkti ka vadon bor ke jong u. Hagal nang bakat lahi ke tkot ke bakat pra. Ketiyan ke jong blay ka ongi kini ki kentiyan. Henry ublay ulay yalam yo ta paj ba saudong. Tu nak diktin ulai alam yo paj ba. Dei bo paj ba yo alam yo blai dei blai ba alam yo paj ba. Hallelujah. Iaid Ha Shuwa Jongphi. How resort ding men miet ban ai jing saya ki. How resort o menski. Uyalam yaki hagavashai badagavadum. Uyalam yaki habring bagi eki baro ki biang. Uyalam yaki bagi eki baro ki igum bagim long gum bagil long. Ngan ong uyalam yaki habring gijing kendu baro jong gijing em.
Pada aingu ia blay apa Moses uyam ngumru bertaha blay itu kepor blay ucu ong iki ya kot kasan ong iki bagi nang Iaid sekamat. Ngakwaban ong fi ni kejan mit Iaid sekamat. Amen. Wat berkat ayu kan dia gumno kan long. Nomor dia ubah Iaid Ha Shuwa Jongphi. Hallelujah. Uban yang menilai anak benda Jongphi. Uban le iki baro ke jing em ke Jongphi. Nomor gumbol khot iki jing em ke Jongphi. Ngakwa ban ong yefi. Don ke balak ban khang ye kata. Nomor Iaid Ha Shuwa. Amen. Ngala shem ke jing em jangan ada bang sekri ya utrai. Bagi baro juga jing em juga jing du jing le baro. Ba Iaid Ha Shuwa ba dei ma ubasop iki jing baro. Ba penjem iki jing baro. Iki jing le baro. Ba iki jing shem baro. Ba nga aingu ya blay ngakwa bani thu ifi. Ba ublay udai ba bat lagi jong gular. Uba Iaid Ha Shuwa. Nakabenta jong habat Jongphi. Nga aingu ya blay ka por ka ba Joshua. Nda Moses ulayap ublay ulakot iyo Joshua. Ula peniyang iyo Joshua, iya kaba yalam yagini ki Israel sigari jinggular. Pada din bagilak poy siya tayo sa siliang. Bible gaya tu ingi. Namar gadon ganong ba ang tayo wala care kan ro berkata kadi ki Jericho. Pada aingu ia vlei, hakapor ke bau Joshua, ula pa iki tu gunung sentiat. Ya kapan sentiat itu ke Jericho, gila wanra iki kuvor. Pada hadin kita ke bau Joshua ulilet. Bad kat bau nang Iaid, ke Bible ke tu ingi, hagalanong gevasan. Hagi kitab Joshua hagalanong gevasan ke tu ingi ke onggum ni. Sengap man puli na gebenta Jongphi. Ketian ke jong blay, hagalan ng basan gatkot, kabakat lay. Tihabaw Joshua ulajan Jericho, ula kami lagi kemat. Bad ula kami, dia kami la yang uvriu, hamar persya jong katalwar balasay kakti. Ti Joshua ula leche ubal ong meha kaliang jong ini kaliang ginong sun, nong yalay jong iya. Ti ula ong henry kung kapten jong pat yapom jong utray, ngalawan menta. Badu Joshua ula dem ngon na kemat ke kendaw bad lamani yu. Balong hau ku kan rahat jonga. Ong ayu halau sekri. Ngakwa pinu iya kan ni. Ka jing he jong ni kan ro Jericho. Ya ka ba enom la ban prung na iru. Don lat ika ban yale gumnu. Henry ngakwa ban ya thu ifi. Shuwa ya ka ba Joshua unpoi hang tai ha Jericho ublay la dan nang tu. Nomor Iaid Ha Shuwa. Hallelujah. Nomor Iaid Ha Shuwa. Ya kita jing jingale barok ke fiye kendu. Pada bau Iaid Ha Shuwa da poyang tu apa bau Joshua ong kenrat jangan ong ayu sekri. Uni angel jong blay Ukraine ya Joshua. Ong lau tu juti jong. Habang Iaid Ha Shuwa jongmi, kamday yami ban Iaid itu kejuti jongmi, kadai yami ban Iaid kejat sudah. Hallelujah. Habang perkat Iaid kodom tol hanyo sengi, ya ketuka kenro Jericho deki kejat kijong klem juti. Kecing tar gitu ki mau bau Iaid saudong ya gitu. Hendra yang kau nang pi day tagi Israel ke Iaid saudong ya gitu. Don dua Iaid Ha Shuwa jongki, baru tahu day belai. Padai nomor bau Iaid bau ke kelon. Hallelujah. Kan mau Iaid Ha Shuwa. Mat namar kata bau Iaid Ha Shuwa ngakwa abanong yung fi. What shifting? What page itu kan ro? Page itu bau Iaid Ha Shuwa jongphi. Hallelujah. Gau yung fi na do mane don way do we can do jingale. Iki bau siang iki jingem, iki ding iki jingem. Hera itu kin page show ne bau Iaid Ha Shuwa jongki. Bargai ngu ya blay.
Ngasau I jadu kata-kata. Kabagi nange keren manage fangu Joseph. Yang itu kising Jawa ro kaba Jaya Joseph. Apa gitu kihmen jong gila kem yu. Gila mudi wan penyap yu. Berhadiin kata gila tap yu. Segapkan boleh fi. Hak Genesis kalau nong life ho hanyo. Kaya ka beja. Segawan boleh. Kalau jaru habau Joseph ulawan poi selagi hemen. Kan mau bau Joseph ulayu I ketu kijing itu pau kijing fos niu. Arsin yu I. Ya gitu gesong, badi gesengi, badi benahi, badi keluar. Kalau jaru apa Joseph lawan poi selagi hemen bagi lawan igi sopti jong Joseph. Ya ke sopti betul beron ya ke bau lapong. Badi gila shim badi gila penihir seka teliu Sengapa? Ngakwa pin I bau ublay ubla kot ya ke jing ke jong Joseph. Wadon ke plan ya ke jing ke jong Ngakwa ba niya thu ya fi. Wada peding gini gi jing gi ba uye kendo. Ngakwa ba pintip Iaid Ha Shuwa. Sekapan boleh biang. Berkala sim yu bela penhiri usia kita katliu balai gi S.Lyngkhoi ya ban penhab yu hang ne Namar kani kani ka ka ba menem step kita ya tong nang tu ya ban di ya ka ban syedja hang tu. Hari ke Bible ke tu ingi bat gila penhiri usia kita katliu henry kita ka kalau rengat no. Haleluya. Unjin dala yap hang tu. Hari kani ka kalau rengat no. Namar Iaid Ha Shuwa. Gakwa benda bini ke janmit. Dana ya kepala benda le ya fi. Habau Iaid Ha Shuwa. Dana ya kepala benda penjat ya fi. Habau Iaid Ha Shuwa. Dana kepala benda le ya fi. Habau Iaid Ha Shuwa. Bagi gakwa benda tu ya fi. Habau rayu si jebru gakwa benda tu ya fi. Ublayu Iaid Ha Shuwa. Bendap ya kita bela kot ya ke jengem ke jongu. Gaingu ya ublay. Bagi Bible gaya tu ingi gila lendat ya kene. Nado ke porun lagi school ben pau. Syabang Shadrach Meshach ben Abednego. Herga kwa benia tu ya fi. Shua bakin ha bagating ublayu don hang tu. Nabar Iaid Ha Shuwa. Kading kam labaning. Nabar Iaid Ha Shuwa. Bagi kwa benia tu fi. Lan fin tep ya kene. Ngadong biang fin yesin. Balai fin chapting. Balai fin doi jekermet. Balai fin domen sim. Ham fin syakri ya ne ublay. Iaid Ha Shuwa Jongphi. Ya no ginting. Hallelujah. Gakwa dia tu bingas kau I jadi kata-kata bau Iaid Ha Shuwa. Wat kading kam lawan ing. Yau Daniel ke Bible kaya tu ingi. Hakapor ke bala bread yau segram gesing. Men step dang step dari Yosuan ni kaman keli yau Daniel. Panongko Daniel. Utau play ba misagri ulane ban pen im yeme nagi sentur gesing ban pelaj me sentur gesing. Kejubab jong Daniel yong tugus tu im malakarta. Ublay jong ala pa yo angel jong u. Ngakwa bani tu biswa ye kaba u Daniel unhab hangti. Ngakwa ni tu ublay ladon tu kejaka ban la set ye sentur jong gesing. Kan mau ngong ye fi ni kapor Iaid Ha Shuwa. Namar kata worship ting yeki bor juga jingdom worship ting yeki jing ale yeki jing ke Jongphi. Wat no men si wat do jikermen. Yang men sekri yau try ya sefrang baru try compare ke bacia nama ngakwa bepintip bau Iaid Ha Shuwa Jongphi. Udah ujuk bakat di Geria Wasau, udah ujuk pernah ke Jericho, udah ujuk ublay, ubelaj cedak bisak warna gelawarding, udah ujuk ublay penerangat itu ke hagapor penhab yang Moses, udah ujuk ublay, set di sentur gesing, baru udah ujuk ublay, ubalong no ablang brod jong apa Jongphi, ubalongan Iaid Ha Shuwa gin bot nadin jonga, haleluya. Bangga ingu ya ublay. Hagapor
gabo sine kharib uban ye gaban le igi Israel habreng jong ke jing ship tie habla kerkut igi Jerusalem tanggawi bagi lalle berkata kalong gila duai hakamat jong ule na bagim tip shu ayu gin le us imisi kaya bad isaya ki dem mag tempel ye gaban duai berkata Bible ke thu ingi Blue Pike Tien Navening Lingba Prophet Isaiah, or what ship tea? Mamigo Hisikaya would give you me. A quite of Hitong Omtang Hisikaya, Jeshafat give E. Jugo Blue Yele, or get Maga Jonga, Never Iaid Ha Shuwa, but been judged in Shun. Hallelujah! But I can make a Bible get to Ingi. Angel Jong Blay, when I show you up, you can see like Proposan Hajar, Kishipai Johnson Akarib. Blanket coming about if he tam bendem kosio. But Iaid digi kosio. But Iaid would try. Hallelujah. Nga aigu yovlay. Kadon gawi ke kular ke jong vlay. Gwa ke ktien ke jong u. Nga kwa no thu phi ha gawi ke por kadwa ngana no pring jong jing e ka jur ngano mi thu e kata. Nga chu thu if he tang ye ka tagi jing jia tagi jing e ka jur. Ublayu ai hanga yeke ktien ke jong u bat kita kadai na isayang lo pasan get khot ba ar bat ngai kwam ni thu if you ublay aba ukren ye gani ha kita kasgi kawan ra yeke jingai kawan ra yeke jing km thamai ka pho ka donut ke jonga yeke decision ka thamai yeke ban ya safrang bat utrai namaru ongi ni kintin ongan late ashua jong me Badi jika koram ngan pen madan, hallelujah. Ngan pen luat jin ye jing kanger nong, bad ngan dia ding jing kangnar, hallelujah. O ngan ya Yeshua jong me, ngan pen bait jika koram. What you to what shifting ye jing le jing im jong phi, na marun pen bait jika koram baro, amen. Kita lagi forward pempiru pimla ban penbaik. Mereka kuat ni tiu try la ban penbaik. Hallelujah. Ongan kedia ongu try ngasku I ini ketien. Ngan kedia bagian penluat jin ye jing kanger nong. Bagian kedia ye jing kangnar. Pika kuat ni tu ifi om dan ai kabala ban ye le yoble. Un kedia ye jing kanger nong. Un kedia ye jing kanger nar. Penluat jin ye ki ong ketien ke jong ble. Pikan mawar ke por ke jong apostol Paul. How done byndi? Ka byndi ka plihi. Hallelujah. Petrus wala set byndi ka plihi. Namar ba ya you playing ka kwat tu pi war ka byndi ka pli. Namar ka tayan no finting ye ka even chepting ke jing em ke jong fi. Om dan ai bala ban job ye fi. Haba pi ya bedutro. Namar ya Yeshua jong fi. Second year in pen good no. Ngan puli fi gawe ke jing tho na ke tien ke jong vle nge kren ni ka ba ya Yeshua ngan puli fi na ga gospel ke jong barkas lo kan riu ke khat ke ban yo gani ke jing kren ke jong Jesu barka bang skau I hadu kata-kata yeke ei ke bau Jesu kren nomor utip yeke ei ke ban jia yenga ba fi gum ke bangai utip yeke ei ke ban jia yeke jing em ke jong habat jong phi sekapan buli yeka ningkong ne gospel ke jong Matius keloba arfan riu ke life ar Hallelujah. Men kita Jesu la ong ki. Khot ke balai fu ar. Henry hadin bangalami pat. Ngan lech Yeshua Jongphi sa Galilea. Do ong ni tin ngan lech Yeshua Jongphi sa Galilea. Kada kada ikin tin ke bau Jesu kren hagawa klempat sa narfnai u.
ya thu ispan ke jing yap ke jong uba hab sya ke jing sya sitom badan penyap yu pada kabalai ke skiun mi pat baru ongan leit Yeshua Jongphi se Galilea nang ta hadin ke ski kabalai hadin ke jing mi pat ke jong Jesu haba kini ki kan thei ke la leit ban pek ke ke jing tep ke jong Jesu bat kim lap shu yu Jesu angel jong blei Ukraine ki Uteu la ong haki sebab ni jingkren juga angel jong blai. Wat chepting piwan yu Jesu bana Nazareth yu wala sa nafna. Ulam mi pat don hang ni hak mi ke jaka ke balai bu yu. Thot wen yu. Henry khilet ya thu hagi sinran jong u hau Petros ba u leit Yeshua Jongphi se Galilea bat hang ta fin yu I yu gumbol ong phi. Habang puli ke ni ko no phi ka benlengo engah ka phi ka por balai u leit se Galilea. Balai ulai Galilea ya kebadi kendu iki. Nandu Yeshua pat ya ong ngan lei Yeshua Jongphi Galilea. Pada tin ke bolam ipat ki angel ki ong kili ong Petros ba ulai Yeshua Jongphi Galilea. Ngakwa bani thu phi ulai Galilea. Na ba utip ye ke jing Heshem ke jong ki senran. Na ba utip ye ke jakha ba ki senran kin sapoy. Nampaklah film puli ke gospel ke jong Yohanes. Hadin ke jing yap ke jong Jesu. Hadin ke jing mipat ke jong Jesu. Ngakwa ni tu Petros, matki senran ke jong u. Bible ke tu I ke ongkum ni ke nang barfui. Hadin ki gini ki ru Jesu lapan pau yala dia ke senran ke Rio Tiberias. Tikum ni lapan pau yaladi, ladon Simon Petros Thomas ya bala khod Didymus, but Nathaniel ubana Kana Galilea, but kita ki kun CVD but ki argut ki me but ki senran jong u. Simon Petros la ong ngangan leit tong dok khano, ki ong ha u ngiru ngidia leit lem bat me, ki lam mi no but leit ki halor galing. Sengap bahaya kan ni. Kan penkut no kan ni ki janme kan ni ki kubur. Habreng juga jing sungsi juga jing thang habau trai la yap hoi wala lami pat kilavana ya kata hande kawan ke jing sungsi ke jing no men sim ke jing em jong ki da egen bam ke evagin le kim tip shu se egen le bat namar kata ngakwa ni phukum gani ka por satang gawe vakin le bat kata kalong le phai biang se ke tu ka kam mi ko trai la khot iki Namar ke jing no men sim ke jing her men sim ke penlongi ki bakin pai dien ban poi biang se ke ju ke kam tong no kha meni shuai ke ban sa nafna ongan le Yeshua Jongphi se ke Galilea ngakwa bani thu ye phi shua bakin poi ke Galilea ma u la poi lupa hang ta na ba utip ye ke jing ye bakin nidu wat ke chaka ke bakin sa pai dien ula le lupa hang ta hallelujah Mereka Bible ke tu ingi. Kila yale sitom baro simbiet. Ada ki klem ngat ai ru e. Baro simbiet kila tre sitom ki klem ngat ai ru e. Barang bukum kata ka por ngakwa ni tu ifi da pe yo Petros le ki jing sungsi ka bejur du kata. Gumnu lek pai si yeng da ein sai ki kun bagi im de gam de ka tong dok khana du menchua. Na du bagi bud eu Jesu ki klem kuslai Yesu. En riman tapat kali ki jing da en ba. Da ein psai ki yeng kesem. Tawan ba mi la di ru ki mio. En ringa aingu yo lei. Baga Bible ke tu ingi gumni. Segam an boleh nak bentah Jongphi. Dia kepala syahu Jesu la yeng hereng kau. Lagi tak kesenran kim semna tip long Jesu. Anda kan tahu Jesu la ongko kenra pidon ban bam kile tu ha em. Kim don namar kim ngat Jesu don hereng kau. Ngakau nong pina du meni ongan le Yeshua Jongphi Galilea. Pat bentah uyeng hereng kau.
gli ki pidon ba ban bam ki ongim dan ai watang ban bam ya la di hab sat kan nang ni sgi na klem ngan ai henry ngak wa phin yu I ga ni ba Bible ke thu ingi ka ban ta kham sedi ngasgu I jadu kata they have to kita ya hear serengkau gila yo I hang ta ya ga ding ranga bala bu badi dok kha bala bu badi ya kupu de hallelujah ulai le ayu ke le ya ulai pen kre ya ke jing don kam joki amen habang puli ya kaninga yo I va pleng pa Iaid Ha Shuwa sikigel sekali le ya om tang na benda kijing don kam ka ben siam joki om na benda kijing don kam ka ying ka sem joki henry wat na benda kijing don kam ka met joki maki don kam ka ban ba ula le lupa ye ka ban pen kre hallelujah la kre ya ku pu de ka do kha na ka ban ta joki berarti kan Yesus orang iki tunyet cakap bakam jeliu, kila berat iki jar joki, berkila ngat, Bible ke tu ini. Kila ngat kita kedok kha, hadu bagi jar kala janka. Abang pulih kan ini I, om tambah penkre, eta kabam naga bentar joki, kecing don kam naga met joki, hendak naga bentar kini kedok kha, naga don kam naga bentar kecing don kam kaya yang kesem joki. Hallelujah. Nga ong if himen de ba ong Iaid Ha Shuwa Jongphi sikil le ya ngam tip la da utrai wan ha kan ke jaka ke e ga ban jia ha ke jing im jongki habring jing susi ke jing thang habring jing ba bi ku bala len ya utrai bagi poi biang sing ke kam ton okha ndai utrai Iaid Ha Shuwa ye kon pen kre ke jing bam ne ke ban ta jongki ye ke jing don kam ka met jongki ye ke jing don kam nam ta ke ying ka sem ye ke ban ye ke do khai ke ban di ban yo ban sai ke ying ka sem ke jing don kam ying ka sem but om tang kata ngakwa ban ye thu phi Iaid Ha Shuwa jongki saki kilaleya na ke ban ta ka wei ke kam ka ba kham krau tam om tang ban sai ki om tang ban ai ki te jing don kam jongki ban ngat ite do kha ndai kwa ban ye thu phi saka wei pat ka ta ka long ban restore ye ke te jing em ka ba kan jaman sim jongki amen Sengap ikan ni, kumta habagila ya bam jastep. Ujisu la onga Simon Petrus. Gus Simon ukun ujona mikam I mami yanga ban yakini. Ulia tu ha u onga oit kutrai. Mimitip bagai I jame. Uya tu akitup sai ki kun lang brot jonga. Ula onga jona ba arsin Gus Simon ukun ujona mi I yanga. Ulia tu u oit kutrai mitip bagai I jame. Oleh tu untuk ap ilang berot jonga. Ulang kebalai sin ko Simon ujona mi I jenga. Petros sekusi na berkeli kebalai sin ong mi I jenga. Oleh tu ong ko try mitip igi ek baro mitip banga I jemi ngan keren ye fimene. Katu ke when love and hate collide. Hakapor ka ba ulen ya Yesus. Pergekuan itu ina du sgi ka ba ulen ya Yesus. Man la kapor ba riu sier ka dung ye ka do nut ki chung u. Paula len ya lau chong kan rat. Ka penlong I ban poi si kicing faidin dei namar kata kata au. Paman la ka ski kicing riu chong sier ka dung ka do nut ki chong u. Ka penlong I ban faidin ban lek phai biang se riu Galilea. Ye tu gijar men soal apret ang tu men tau lek ban simbiang ye tu gijar. Poi si kicing faidin. Namar ka jing len ya Yesus. Henry ngakwa dia tu ipi, bau Yesus wan nak ni jaka sekililaya, tak kau ikat daud kata kalong, ya kapan restore, ya tak jing em kapan jaman sim ke jongu, ya kapan penyok pat lagi ban revive pat ya jing em ke jongi, ya kapan penyok pat lagi ya kapan ledu no, Henry ngakwa dia tu ipi, apa wan hang ni ngasgau I jadi kata kan Ukraine ya kan isyanu sepangalai, Yesus klem ong ya Petros, balai Petros milen ya kan. Balai mi pai din no, nak kam ke bagai kot ya me. Balai mi la I no ya nga, uklem keli ukumta. Uklem ong ya Petros balai mi la pai din, uklem ong ya Petros balai mi len ya nga.
ngakwa bani tu ifi na bau tiap bagumu vriu dan lagi jogi jing trot limitation. Henry tanggawe ke bau keli o Petros. Ya ke jing keli berkata kalong ko Petros mi I yang. Ngakwa bani tu ifi ke ni ke janme. Ko ke I ke jong trot. Ngawang ifi na du mani Iaid Ha Shuwa. Iaid Ha Shuwa. Ndak benta ke jing don kam juga jing jong bat Jongphi. Om tak ban yale nak ban tahan juga bat Jongphi. Om tak ban pelai yang apa dia fi. Om tangi ban kerku ye jing juga bat Jongphi. Henry ye ban restore ye tak jing ban jamat siam. Tak jing ye dai fadu flay. Kuli ho Petros lai sini ke juga jingli. Ko Petros mi I yang. Ongan Iaid Ha Shuwa Jongphi. Ye jika khoru khoram ngan pen badan ong flay. Ngan kedia iki kenror no. Ngan kedia iki kerdop nar. Nagavanta Jongphi. Shuwa ke bagin lech ke jing duai. Ngakwa bani tu ifi ke wei ke jing jia. Ke badang ai jing pla I wei bangai jongi. Ibla chongguri mendala kumbakat kan his name. Ila duai how try nagavanta ba in yo klung klem. Yo. Mai don ke jing pang ke met ke jongi. Ila pha duai. Ila duai ni kebenta jong ila slam. Badak wei kapor ila le chiki daktor gilong. Don kam de lak ya ban sumari fi fini okun lem gumta kanom la ban dok. Ban ke kwa ban ong fi. Wan ke jing du chikramen mar ke dai ki bom da biang ke kam ke jam. Ban mar ke ta kim la ya ban sumar. Ndai ke demi kho siu au try. Ban la kapor ban long jing seng ying jong I ki ju pha duai. Barang aingu ia vlay, bau vlay Iaid Ha Shuwa. Ke ika bajia bat kata kalong, hagawai kapor ke baidang lej ke ban tray. Kat badang tray ke don ke jingsu ke kapor jong I. Imla ban tray ha ban mi no na jing tray ban lej pai si yeng. Hagapor arve jimen si kat baidang shong ke ban duai. Hadin kita namar ke jing jur pelat jong jingsu iap kelon nang ta bat iap yo thia no. Bat ke kat baidang yo thia ang ta. Yong kata kijing yo I jong I, yo I yang apa ngawan. Ban ngabu keti halor jong I ban duai nak benta jong I ke kepo jong I. Padadin kata bai la kendet kata kijing su kam don su. Padadin arvnai bai lej ban pates direktor kel armet. Hallelujah. Ublei Iaid Ha Shuwa. Kakwa ban ong ifi om dan jing ale kabala ban job I ke jing jong bat Jongphi na ba Iaid Ha Shuwa. Kakwa ni ti sibun na breng Jongphi ke ban ke jaka pi ke du ke jing pang sitom pi ke du ke jing pi ke du ke jing le pi ke du ke jing du ke men ru ke jing ke Jongphi. Kakwa ni tu ifi ke jan met tu tip ba Iaid Ha Shuwa Jongphi. What not men sim what du jing men. Dan na breng Jongphi ban ke jing khot na blai ting besu ke jing khot kalong stakanan kampoi se iru na mar ka ba phai te ke jing du ke men sudah. Na ringa kwa ni tu ifi om don balak ban kang na mar Iaid Ha Shuwa Jongphi ban ke dia iki kan rot nong. Hallelujah. Ki kerdop narum ke dia ban kain na benta Jongphi. Ya ki jing khoru khoram baron pen badan na benta Jongphi. Na ba Iaid Ha Shuwa Jongphi ya ke ban yale na benta Jongphi. Ke jing ayu go fi don na ke jing ke Jongphi. Ke jing ale ayu go fi don na ke jing Jongphi. Ya kwa tu wi ke ne ke jan mit don le se na breng Jongphi ki ban na ke jaka ba ke jing ke Jongphi ke jing dai ba utrai pi sang ban pija pi sang ban pai biang sigi ki ba kan ja do ja berthai ki sang ban create ke jing ke Jongphi ya kwa ban tu wi ne ke jan mit Iaid Ha Shuwa Jongphi ya ke ban story ke jing ke Jongphi. Hallelujah. Iaid Ha Shuwa nak benda ke jing don kam juga jing ke Jongphi ya ke jing don kam ke met ke Jongphi ya ke jing don kam ke yeng ke sem ke Jongphi. Ban ke kwa ban tu ifi. Bau ni Jisu ba I yang abat ifi. Ubalayap nak benta jong abat Jongphi. Ubalay puli mani haga kosmilionis lo ba shfer ko basau. Ong Iaid Ha Shuwa. Udah bidu sengau tu ya kan eh. Haga sam ke barflai ong trai long na ablam rot jong angan hum gerdu. Amen. Balai Iaid Ha Shuwa jong Iaid Ha Shuwa jong om tang sik pertha plang ke berjangam. Om tang sik wa ke berjajai. Iaid Ha Shuwa jong wat da bedeng ke serengiu ke jing yap. Hallelujah.
Hai kini kijan miet in late no isi kijing dua. Ban kuah ban ongi fi kini kijan miet ku kikun kijong ublay. Gibanon hai kini kijaka. Mafi barok ibas ngau bagi tundong jing sawah kijing kisem jongphi. Ngatibu na breng jongphi pidon kijing kijing e. Pila duai pila wat ke kamat kijong ublay. Hendak omdan manu balak ban yarap kijing kijong fi. Gadi ke pohor ke bafin pai ban penrit iladi kijat kijong tra. Don breng jongphi pidon gani kijing seng wat akan ke klip. Ripis ngau thu ke basapo jo kijing kijong fi. Kijing kijong fi au trai ke kriat. Gidon ki kijing kijong fi ke bafile sik bom don manu batip. Hendak aku apa dia tu fi ni kejan mit utrai boleh jong abat jong fi apa mangabat maping isikri. Udah boleh berdahap ni kejing isnai tangkawai kau kuat ni kejing jong abat jong fi. Bat kata kalong hatungi ni yu. Yang orang biar sini keli, Petros tangui kecing keli, orang Petros mi ini yang. Lai sini keli kecing keli, uklem keli, Petros balai milen yang balai mi pai dia. Ngakuak pada tu fina ba utip, Petros kum ubriu, don lagi jong kecing tu nah. Nga aingu ia blay jong umdai blay ba pej kecing tu nah. David orang lada mi pej kecing tu nah, balak ban yang kamat jong mi. Hallelujah. Tangkawai ko pej ke don hut jong bat jong fi kata kalong hatung don ke jing je ko penlai ngap di fi pangin but je di tangkawai kata kalong habang don ke jing ke pesisa je hakini ke janmen in late no ke jing dua ngakwa ban biang ye fi lada uya Yeshua jong sidrak bisak pada bedego pedeng keding unya Yeshua jong fi haleluya. Lada Iaid Ha Shuwa Jong Daniel la krem gising. Iaid Ha Shuwa Jongphi. Lada Iaid Ha Shuwa Jong Joseph hang tu hapukri bat shadu Egypt. Iaid Ha Shuwa Jongphi. Lada Iaid Ha Shuwa hebreng juga Israel bagi ka ikendu agat kijing tu kedrio basa. Ikwat pu Iaid Ha Shuwa Jongphi. Ban kat e kijing bagi jing shem juga jing jong baro. Lada Iaid Ha Shuwa Jong Joshua hang tai kan ro Jericho. Iaid Ha Shuwa Jongphi. Balai fin ping, balai fin nak mensi. Gu kikun ki jong ulai. Ngakot ni kapor gino lam ki jing rob jing balai tu ni yang lang ni kapor. Hallelujah. Hallelujah. Ngayos ngayon jiro kat ki jong terahay ni klepat. Kabayir. Di kapor bagi jing pensle ki jong u. Bahagian ni kejan miet unweng no, ikiti kijing ikan du jong kijing jong fi, unbengelon no ikan rok barok kau yang kamat jong fi, unkat ikan ria wasau kau yang kamat jong fi, unbenlep ikan keding kau mek kau yang kamat jong fi, ikijing shem juga kijing jong fi barok, ikijing terkong juga kijing jong fi barok. Kiri kejan miet ke bau trai un ayah fi ye kejing job na bau Iaid Ha Shuwa Jongphi ye ke ban yale na ke ban ta Jongphi Jehoshaphat apreng ju kejing ke bau ye kendo balakir kut kinong shu ong trai ngim tip su ayu kin le ngim don bor ban yale yaw ne pa pa don apreng ju bi don apreng kejing pim tip su ayu fin le shanu fin ya. Hanoi kan maui kan he bau trai wa Iaid Ha Shuwa Jongphi uniale nagabanta Jongphi su IT la de ha trai ban ong trai ka pendem lot ila ke jong hagi kejat ke jong me ngesung I je ka we ke jing ruai jong ka hilso ngengit pimela gini ginong ruai roi ngakwa I ka bania thu ye fi I gani ke jing ruai ka ngesung I jadu ka kata ka bakren shafang ublai wa Iaid Ha Shuwa Shuwa bagan IT he ki ngakwa ikban roi tang iwi ibenta bari telong it's caught iwa shit caught iwa kren gini ki kenti gugu I jong tra
vlei yo ba mangabat ma fi sekri dei vlei ba dap de jing I de jing snai balai u Iaid Ha Shuwa namaru I jing abat fi balai u Iaid Ha Shuwa namaru kwa igaban sumari ge jing em jong abat Jongphi naba utep ge ai ge beron Shuwa jong I ye jing em jong I kalawi jong I utep lo u Iaid Ha Shuwa jong I nabar kata tugin shania bertugin aitilud elake jong I jing em so bat nabar kata ba u Iaid Ha Shuwa jong I tugin em septing tugin Iaid ban bod yo me Iaid Ha Shuwa Gasti jangan daksang kti merah ngatip meyai oh ngatip meyai Ha Shuwa Iaid Ha Shuwa Gasti jangan Gasti jangan daksang kti mikner daksang kti mikner ngatip meyai ngatip meyai ngatip meyai ngadem hakjat gading fna snamete na marjonga ngashem jing it baklauta bila job ik jing ta mela job ya ka jing ta buram teng shan sha trong tam om don bala ben ya kla sejisi mi Iaid Ha Shuwa Iaid Ha Shuwa Gasti jangan daksang kti mikner daksang kti mikner ngatip meyai ngatip meyai Iaid Ha Shuwa Jongphi tang kawai ka tao bat ka tagalong na mora I ke phi de ka jing I ke bom chukut ngakwa bani thu ye phi de ka janme upen im na marbo I upen khia na marbo I upen light na marbo I usus pa na marbo I ugar khu ye phi na marbo I u Iaid Ha Shuwa Jongphi ban be I khoru khoram ban kdia e jing khang nar ban pen khenyi ki kan ro no baro na marbo I ye phi Hagan ni janmit ngan duway na gaban taas. Sibun nga tip